Hetupaccayo, arahaṃ buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo, sammāsambuddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo, vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo, sugato so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo, lokavidū seyyampūjino so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo, anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo, satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo, buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo, bhagavā buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Ārammaṇapaccayo, arahaṃ buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo, sammāsambuddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo, vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo, sugato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo, lokavidū seyyampūjino so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo, anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo, satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo, buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo, bhagavā buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Adhipatipaccayo, arahaṃ buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, sammāsambuddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, sugato so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, lokavidū seyyampūjino so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, bhagavā buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Anantarapaccayo, arahaṃ buddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo, sammāsambuddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo, vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo, sugato so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo, lokavidū seyyampūjino so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo, anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo, satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo, buddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo, bhagavā buddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Samanantarapaccayo, arahaṃ buddho so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo sugato, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo lokavidū sayampujino, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinambuddho, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo buddho, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Sahajātapaccayo arahaṃbuddho, so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo sugato, so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo lokavidū sayampujino, so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinambuddho, so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo buddho, so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Aññamaññapaccayo arahaṃbuddho, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sugato, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo lokavidū sayampujino, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinambuddho, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo buddho, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Nissayapaccayo arahaṃbuddho, so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo sugato, so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo lokavidū sayampujino, so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinambuddho, so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo buddho, so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi nissayapaccayo. Upanissayapaccayo arahaṃbuddho, so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā, itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo sugato so bhagavā, itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā, itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinambuddho so bhagavā, itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā, itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo buddho so bhagavā, itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo bhagavā buddho so bhagavā, itipi upanissayapaccayo. Purejātapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā, itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo sammāsambuddho so bhagavā, itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā, itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo sugato so bhagavā, itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā, itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinambuddho so bhagavā, itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā, itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo buddho so bhagavā, itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo bhagavā buddho so bhagavā, itipi purejātapaccayo. Pacchājātapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā, itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo sammāsambuddho so bhagavā, itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā, itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo sugato so bhagavā, itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā, itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinambuddho so bhagavā, itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā, itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo buddho so bhagavā, itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo bhagavā buddho so bhagavā, itipi pacchājātapaccayo. Āsevanapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā, itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo sammāsambuddho so bhagavā, itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā, itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo sugato so bhagavā, itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā, itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinambuddho so bhagavā, itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā, itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo buddho so bhagavā, itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo bhagavā buddho so bhagavā, itipi āsevanapaccayo. Kammapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā, itipi kammapaccayo. Kammapaccayo sammāsambuddho so bhagavā, itipi kammapaccayo. Kammapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā, itipi kammapaccayo. Kammapaccayo dukkhato, ddo bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo lokavidū, tayābusino, ddo bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, ddo bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, ddo bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo buddho, ddo bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo bhagavā buddho, ddo bhagavā itipi kammapaccayo. Vipākapaccayo arahaṃ buddho, ddo bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo sammāsambuddho, ddo bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo vijjācaraṇasampanno, ddo bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo sugato, ddo bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo lokavidū, tayābusino, ddo bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, ddo bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, ddo bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo buddho, ddo bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo bhagavā buddho, ddo bhagavā itipi vipākapaccayo. Āhārapaccayo arahaṃ buddho, ddo bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo sammāsambuddho, ddo bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo vijjācaraṇasampanno, ddo bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo sugato, ddo bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo lokavidū, tayābusino, ddo bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, ddo bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, ddo bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo buddho, ddo bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo bhagavā buddho, ddo bhagavā itipi āhārapaccayo. Indriyapaccayo arahaṃ buddho, ddo bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo sammāsambuddho, ddo bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo vijjācaraṇasampanno, ddo bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo sugato, ddo bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo lokavidū, tayābusino, ddo bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, ddo bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, ddo bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo buddho, ddo bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo bhagavā buddho, ddo bhagavā itipi indriyapaccayo. Jhānapaccayo arahaṃ buddho, ddo bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sammāsambuddho, ddo bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo vijjācaraṇasampanno, ddo bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sugato, ddo bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo lokavidū, tayābusino, ddo bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, ddo bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo tattha devamanussānaṃ chinnaṃ arahato. So bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo buddho. So bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo bhagavā buddho. So bhagavā itipi jhānapaccayo. Maggapaccayo arahaṃ buddho. So bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo sammāsambuddho. So bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo sugato. So bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo lokavidū sayampujinno. So bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho. So bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato. So bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo buddho. So bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo bhagavā buddho. So bhagavā itipi maggapaccayo. Sampayuttapaccayo arahaṃ buddho. So bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sammāsambuddho. So bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sugato. So bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo lokavidū sayampujinno. So bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho. So bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato. So bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo buddho. So bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo bhagavā buddho. So bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo arahaṃ buddho. So bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo sammāsambuddho. So bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo sugato. So bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo lokavidū sayampujinno. So bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho. So bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato. So bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo buddho. So bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo bhagavā buddho. So bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Atthipaccayo arahaṃ buddho. So bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo sammāsambuddho. So bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo sugato. So bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo lokavidū sayampujinno. So bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho. So bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato. So bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo buddho. So bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo bhagavā buddho. So bhagavā itipi atthipaccayo. Natthipaccayo arahaṃ buddho. So bhagavā itipi natthipaccayo. Natthi paccayo sammāsambuddho, so bhagavā iti pi natthi paccayo. Natthi paccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā iti pi natthi paccayo. Natthi paccayo sugato, so bhagavā iti pi natthi paccayo. Natthi paccayo lokavidū seyyaṃbhūsino, so bhagavā iti pi natthi paccayo. Natthi paccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā iti pi natthi paccayo. Natthi paccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā iti pi natthi paccayo. Natthi paccayo buddho, so bhagavā iti pi natthi paccayo. Natthi paccayo bhagavā buddho, so bhagavā iti pi natthi paccayo. Vigatapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā iti pi vigatapaccayo. Vigatapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā iti pi vigatapaccayo. Vigatapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā iti pi vigatapaccayo. Vigatapaccayo sugato, so bhagavā iti pi vigatapaccayo. Vigatapaccayo lokavidū seyyaṃbhūsino, so bhagavā iti pi vigatapaccayo. Vigatapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā iti pi vigatapaccayo. Vigatapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā iti pi vigatapaccayo. Vigatapaccayo buddho, so bhagavā iti pi vigatapaccayo. Vigatapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā iti pi vigatapaccayo. Avigatapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā iti pi avigatapaccayo. Avigatapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā iti pi avigatapaccayo. Avigatapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā iti pi avigatapaccayo. Avigatapaccayo sugato, so bhagavā iti pi avigatapaccayo. Avigatapaccayo lokavidū seyyaṃbhūsino, so bhagavā iti pi avigatapaccayo. Avigatapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā iti pi avigatapaccayo. Avigatapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā iti pi avigatapaccayo. Avigatapaccayo buddho, so bhagavā iti pi avigatapaccayo. Avigatapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā iti pi avigatapaccayo. Hetupaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā iti pi hetupaccayo. Hetupaccayo sammāsambuddho, so bhagavā iti pi hetupaccayo. Hetupaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā iti pi hetupaccayo. Hetupaccayo sugato, so bhagavā iti pi hetupaccayo. Hetupaccayo lokavidū seyyaṃbhūsino, so bhagavā iti pi hetupaccayo. Hetupaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā iti pi hetupaccayo. Hetupaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā iti pi hetupaccayo. Hetupaccayo buddho, so bhagavā iti pi hetupaccayo. Hetupaccayo bhagavā buddho, so bhagavā iti pi hetupaccayo. Ārammaṇapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā iti pi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā iti pi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā iti pi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo sugato, so bhagavā iti pi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo, lokavidū sayamphussino, so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo, anuttaro purisadammasārathi jinambuddho, so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo, satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo, buddho, so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo, bhagavā buddho, so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Adhipatipaccayo, arahaṃ buddho, so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, sammāsambuddho, so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, sugato, so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, lokavidū sayamphussino, so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, anuttaro purisadammasārathi jinambuddho, so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, buddho, so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, bhagavā buddho, so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Anantarapaccayo, arahaṃ buddho, so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo, sammāsambuddho, so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo, vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo, sugato, so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo, lokavidū sayamphussino, so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo, anuttaro purisadammasārathi jinambuddho, so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo, satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo, buddho, so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo, bhagavā buddho, so bhagavā itipi anantarapaccayo. Samanantarapaccayo, arahaṃ buddho, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo, sammāsambuddho, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo, vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo, sugato, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo, lokavidū sayamphussino, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo, anuttaro purisadammasārathi jinambuddho, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo, satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo, buddho, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo, bhagavā buddho, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Sahajātapaccayo, arahaṃ buddho, so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo, sammāsambuddho, so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo, vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo, sugato, so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo, lokavidū sayamphussino, so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Tathāgatapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi tathāgatapaccayo. Tathāgatapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi tathāgatapaccayo. Tathāgatapaccayo buddho so bhagavā itipi tathāgatapaccayo. Tathāgatapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi tathāgatapaccayo. Aññamaññapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sugato so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo lokavidū seyyaṃ jino so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Nissayapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo sugato so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo lokavidū seyyaṃ jino so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo buddho so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi nissayapaccayo. Upanissayapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo sugato so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo lokavidū seyyaṃ jino so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo buddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Purejātapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo sugato so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo lokavidū seyyaṃ jino so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo, tattha devamanussānaṃ sīlaṃ arahato, so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo buddho, so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi purejātapaccayo. Pacchājātapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo sugato, so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo lokavidū seyyaṃbhūseno, so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho, so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo tattha devamanussānaṃ sīlaṃ arahato, so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo buddho, so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Āsevanapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo sugato, so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo lokavidū seyyaṃbhūseno, so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho, so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo tattha devamanussānaṃ sīlaṃ arahato, so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo buddho, so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Kammapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo sugato, so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo lokavidū seyyaṃbhūseno, so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho, so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo tattha devamanussānaṃ sīlaṃ arahato, so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo buddho, so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi kammapaccayo. Vipākapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo sugato, so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo lokavidū seyyaṃbhūseno, so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho, so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo tattha devamanussānaṃ sīlaṃ arahato, so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo buddho, so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi vipākapaccayo. Āhārapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo sugato, so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo lokavidū seyyabuddhino, so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo buddho, so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi āhārapaccayo. Indriyapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo sugato, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo lokavidū seyyabuddhino, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo buddho, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Jhānapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sugato, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo lokavidū seyyabuddhino, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo buddho, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Maggapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo sugato, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo lokavidū seyyabuddhino, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo buddho, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi maggapaccayo. Sampayuttapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sughato, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo lokavidū seyyaṃbhūseno, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo satthā devamanussānaṃ jina arahato, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo buddho, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo sugato, so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo lokavidū seyyaṃbhūseno, so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo satthā devamanussānaṃ jina arahato, so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo buddho, so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Atthipaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo sugato, so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo lokavidū seyyaṃbhūseno, so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo satthā devamanussānaṃ jina arahato, so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo buddho, so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi atthipaccayo. Natthipaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo sugato, so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo lokavidū seyyaṃbhūseno, so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo satthā devamanussānaṃ jina arahato, so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo buddho, so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi natthipaccayo. Vigatapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo sugato, so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo lokavidū seyyaṃbhūseno, so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo tattha devamanussānaṃ sīlaṃ arahato so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo buddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Avigatapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo sugato so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo lokavidū seyyaṃbhū jino so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo tattha devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Hetupaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo sugato so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo lokavidū seyyaṃbhū jino so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo tattha devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Ārammaṇapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo sugato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo lokavidū seyyaṃbhū jino so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo tattha devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Adhipatipaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo sugato so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo lokavidū seyyaṃbhū jino so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Anantarapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo sugato, so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo lokavidū seyyampūjino, so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinambuddho, so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo buddho, so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi anantarapaccayo. Samanantarapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo sugato, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo lokavidū seyyampūjino, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinambuddho, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo buddho, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Sahassatarapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi sahassatarapaccayo. Sahassatarapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi sahassatarapaccayo. Sahassatarapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi sahassatarapaccayo. Sahassatarapaccayo sugato, so bhagavā itipi sahassatarapaccayo. Sahassatarapaccayo lokavidū seyyampūjino, so bhagavā itipi sahassatarapaccayo. Sahassatarapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinambuddho, so bhagavā itipi sahassatarapaccayo. Sahassatarapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi sahassatarapaccayo. Sahassatarapaccayo buddho, so bhagavā itipi sahassatarapaccayo. Sahassatarapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi sahassatarapaccayo. Aññamaññapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sugato, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo lokavidū seyyampūjino, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinambuddho, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo buddho, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Niccayapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo sugato, so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo lokavidū sayamphuccinno, so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo buddho, so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi niccayapaccayo. Upanissayapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo sugato, so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo lokavidū sayamphuccinno, so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo buddho, so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Purejātapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo sugato, so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo lokavidū sayamphuccinno, so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo buddho, so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi purejātapaccayo. Pacchājātapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo sugato, so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo lokavidū sayamphuccinno, so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo buddho, so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Āsevanapaccayo. Arahaṃ buddho, so bhagavā, itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo. Sammāsambuddho, so bhagavā, itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo. Vijjācaraṇasampanno, so bhagavā, itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo. Sugato, so bhagavā, itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo. Lokavidū sayampujito, so bhagavā, itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā, itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo. Satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā, itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo. Buddho, so bhagavā, itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo. Bhagavā buddho, so bhagavā, itipi āsevanapaccayo. Kammapaccayo. Arahaṃ buddho, so bhagavā, itipi kammapaccayo. Kammapaccayo. Sammāsambuddho, so bhagavā, itipi kammapaccayo. Kammapaccayo. Vijjācaraṇasampanno, so bhagavā, itipi kammapaccayo. Kammapaccayo. Sugato, so bhagavā, itipi kammapaccayo. Kammapaccayo. Lokavidū sayampujito, so bhagavā, itipi kammapaccayo. Kammapaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā, itipi kammapaccayo. Kammapaccayo. Satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā, itipi kammapaccayo. Kammapaccayo. Buddho, so bhagavā, itipi kammapaccayo. Kammapaccayo. Bhagavā buddho, so bhagavā, itipi kammapaccayo. Vipākapaccayo. Arahaṃ buddho, so bhagavā, itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo. Sammāsambuddho, so bhagavā, itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo. Vijjācaraṇasampanno, so bhagavā, itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo. Sugato, so bhagavā, itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo. Lokavidū sayampujito, so bhagavā, itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā, itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo. Satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā, itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo. Buddho, so bhagavā, itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo. Bhagavā buddho, so bhagavā, itipi vipākapaccayo. Āhārapaccayo. Arahaṃ buddho, so bhagavā, itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo. Sammāsambuddho, so bhagavā, itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo. Vijjācaraṇasampanno, so bhagavā, itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo. Sugato, so bhagavā, itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo. Lokavidū sayampujito, so bhagavā, itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā, itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo. Satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā, itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo. Buddho, so bhagavā, itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo. Bhagavā buddho, so bhagavā, itipi āhārapaccayo. Indriyapaccayo. Arahaṃ buddho, so bhagavā, itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo. Sammāsambuddho, so bhagavā, itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo. Vijjācaraṇasampanno, so bhagavā, itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo dukkato, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo lokavidū sayampujjito, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinambuddho, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo buddho, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Jhānapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sugato, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo lokavidū sayampujjito, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinambuddho, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo buddho, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Maggapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo sugato, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo lokavidū sayampujjito, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinambuddho, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo buddho, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi maggapaccayo. Sampayuttapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sugato, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo lokavidū sayampujjito, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinambuddho, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo buddho, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo sugato, so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo lokavidū sayampujjito, so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinambuddho, so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo, tattha devamanussānaṃ sīlaṃ arahato so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo, buddho so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo, bhagavā buddho so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Atthipaccayo, arahaṃ buddho so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo, sammāsambuddho so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo, vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo, sugato so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo, lokavidū sayamphucchiṇṇo so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo, anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo, satthā devamanussānaṃ sīlaṃ arahato so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo, buddho so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo, bhagavā buddho so bhagavā itipi atthipaccayo. Natthipaccayo, arahaṃ buddho so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo, sammāsambuddho so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo, vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo, sugato so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo, lokavidū sayamphucchiṇṇo so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo, anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo, satthā devamanussānaṃ sīlaṃ arahato so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo, buddho so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo, bhagavā buddho so bhagavā itipi natthipaccayo. Vigatapaccayo, arahaṃ buddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo, sammāsambuddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo, vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo, sugato so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo, lokavidū sayamphucchiṇṇo so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo, anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo, satthā devamanussānaṃ sīlaṃ arahato so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo, buddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo, bhagavā buddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Avigatapaccayo, arahaṃ buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo, sammāsambuddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo, vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo, sugato so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo, lokavidū sayamphucchiṇṇo so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo, anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo, satthā devamanussānaṃ sīlaṃ arahato so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo, buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo, bhagavā buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo.